Nii, meie järgmine esine on lausa Eesti aasta õpetaja. Nii, võime plaksutada, sihuke saavutus on ikka väga äge. Nii, et Lauri, mul on sulle küsimus ka, enne kui sa rääkimad. Nüüd töötab juba. Võib-olla saad rääkida vahele mulle. Nii, öeldud on, et digitaalne kõrgkasutus vajab väikes gruppi inimesi, kes teevad kitsast eesmärgitatud asja. Samas kui üleüldine areng vajab multifunktsionaalset laialdaste pädevustega inimesi, kellel on ka süsteemne tugi. Kui sul oleks Eesti, ma ei tea, presidendina näiteks tulevikus võimalus valida ainult üks tee, milline neist? Kas spetsialistid või massharidus? Ja Pirgi, ennem kui ma sealt tulin, lubas mulle hästi lihtsalt küsimust. Me rääkisime kujundavast ja mingist muust hindamisest. Ma vastan sulle diplomaatiliselt. Ma kombineeriks kahest kokku ühe sellise kõige edukama tee, võttes mõlemast kasutusele nende plussid ja miinused. Ja jätkaks tegelikult eelmise ettekandja esimene, umbes esimese kolme lause seas oli lause, et miks? Tegelikult, kui mul paluti rääkida, et kuidas panna õpilased tööle ja vastutama, siis ma sain aru, et see küsimus paikneb kusagil kahe vahel. Tihti peale inimesed, kui nad alustavad mingit protsessi, nad hakkavad mõtlema, et mida ma teen, siis nad mõtlevad, kuidas ma teen ja lõpuks jõuavad sellele, miks ma teen. See on minu mõistes üks väga, võiks öelda, valetpidine mõtlemine. Sellega saab analüüsida võib-olla mingi sündmuse, minevikus juhtunud sündmuse problemaatilisust. Mis juhtus, kuidas juhtus ja miks juhtus? Kui rääkida sellest, et kuidas panna õpilased tööle, siis tuleks tegelikult alustada sellest, et miks neid üldse tööle panna. Mul oli väga segane ka see teema, et, no, et miks, tähendab, kuidas neid panna tööle ja vastutama. Siis ma mõtlesin, nagu ma olen tööpetse õpetaja, selles valdkonnas on ühtepidi asjad. Ma annan robootikat, selles valdkonnas on asjad teistpidi. Nüüd õpetaja seisukohalt võiks nagu mõelda, et asjad on isegi kolmandat pidi, aga nad on. Aga tegelikusest taanduvad nad kõik ikkagi paarile lihtsale asjale, kui endale teha esialgu selgeks miks. Ja proovisin selgeks teha, miks ma siin olen. Miks üldse midagi teha? Mis on ühine eesmärk? Mis on selle asja eesmärk? Kui selgeks teha see selgeks endale ja teha see selgeks õpilastele, siis õpilased hakkavad tajuma, miks nad midagi teevad. Tööõpetuses, kui ma alustan tundi ja ütlen, et täna me hakkame lihvima, siis nad ei saa aru, miks. 4-aastane laps küsib teie käest, miks? Miks me unustame ära selle, et vastata peamisele küsimusele kohe esimese asjana? Siis tuleks hakata rääkima, kuidas seda teha. Ja alles siis lõpetada sellega, et milliseid tegevusi teha. Me alati alustame sellest, milliseid tegevusi me teeme. Olgu see IT-valdkond, me võtame kasutusele tahvelarvutid. Miks? Direktor küsib, kui mina lähen küsima direktori käest raha, ta küsib esimese asjana, miks? Nii. Mõelgem nüüd korraks, ma pean Pirgiga ühe dialoogi maha. Kui ma alustaksin sellest otsast, et mida, Pirgi anna mulle 100 000 eurot. Miks? Ei, Pirgi mikrofon võiks ka töötada. Miks? Aga Pirgi, ma loon uue kooli, kus ma annan maailma parima hariduse. Miks? Sa selle kohta ei küsi, miks? Sa selle peale küsid, et aga kuidas? Onni, sul tekib korraks küsimus, et aga kuidas sa seda teed? Siis ma hakkan sulle kirjeldama, kuidas ma seda teen. Oota, aga mida sa seal tegema hakkad? Seega need on minu jaoks nagu need kolm asja, mis ma püüan igakord nagu läbi mõelda ise enda jaoks ennem ja siis minna edasi. Miks panna üldse õpilased tööle ja vastutama? Miks oleks seda vaja? Seda te võite igaüks ise mõelda, et kujundada nende tuleviku hoiakuid. Kui nad oskavad tööd teha, on kõik väga hästi, kui nad oskavad vastutada, on kõik väga hästi. Eelmises ettekandes oli siin väga palju piirangutest juttu, et peaks asjad ära piirama, peaks andma õpilastele teatud õigusi, kuidagi kontrollima. Mina olen sellel seisukohal, et antke mulle andeks, aga mina olen õpilasele kogu selle seadme kätte ilma igasuguste piiranguteta. Sest üks asi, mis ta peaks tegema, on see, et tal tekiks distsipliin selle töö suhtes, selle tegevuse suhtes, et ta hoiab ise seda seadet korras.
ta mõistab selle seadme vajalikust ise endale. Et see, et ma usaldan neid. Põhiliselt võibolla, ma arvan, et mind kutsuti siia minu robootika pärast ja robootika on võibolla see valdkond, kus ma olen nagu tõestanud seda, et usaldus on üks väga oluline asi, kuidas neid tööle panna. Meil koolis on üks ruum, saal, kus on sees 3D-printerid, kus on sees arvutid, nii laptopid kui ka tavaarvutid, kus on sees keskeltläbi 15 Lego robootika komplekti, üks edasi arenenum komplekt veel ja mõned algajate komplektid. Ma ei karda usaldada oma õpilasi sinna ilma, et ma oleksin seal ise kohal. Sellepärast, et ma tean, et nad suhtuvad sellesse varustusse teadlikusega, et neil on tarvis seda. Nad ise kasutavad seda. Kui me kardame, et nad kohe hakkavad midagi sinna valet alla tõmbama, nad hakkavad kohe midagi nagu seal muutuma, midagi rikkuma, midagi lõhkuma, siis nad teevadki seda. Aga kui nad mõistavad, et kui nad ühe asja nagu ära rikkuvad või ära lõhuvad, et sellest nad jäävad ise siis ilma, siis hoiavad seda parema meelega või nad hoiavad seda kindlemalt. Ja kõik, et mind teavad, on kuulnud sellest, et harjavars käib seal kogu aeg nagu katki. Ja harjavartad lõhuvad. Kord nädalas. Aga ma ei küsi enam selle harjavare kohta sellepärast, et järgmine päev on see uus harjavars tagasi toodud. Ma ei tea, miks nad seda harjavart lõhuvad. Aga see on kõige väiksem probleem. Nüüd on küsimus, et kuidas panna neid tööle? Jälle jõuame tagasi. Mina usaldan neid. Ma usaldan neid küll, jah, kui Birgi küsis siin karvade kohta, siis ma arvan, et ma usaldan neid oma nende kuklakarvadega, et kui midagi ära lõhutakse, siis see tuleb minu rahakotist. Aga ma usaldan. Loonile sobiv keskkond. Siin kohal tuleb ühel hetkel üks pilt, mille Birgi ütles, et pane see pilt ülesse. Ma pärast räägin selle kohta loo. Ja kaasata neid protsesside planeerimisse ja täide viimisesse. Mida me teeme, kuidas me teeme? Milline on teie arvates kõige parem see keskkond, kus te tahaksite seda asja teha? Milline on see ülesehitus, kuidas me võiksime selle ruumi ülesehitada, mis siin peaks olema, mida ei peaks olema? Ja kui nad tunnevad, et ma usaldan neid, usaldan nende valikuid ja samas kaasan neid nendesse protsessidesse, siis nad tulevad parema meelega kaasa. Mida teha? Mida? Alles nüüd jõuame sellele, et mida teha, et õpilased tööle ja vastutama panna. Mina esitan neile kogu aeg väljakutseid. Ja nende väljakutsete käigus, see ei ole võistlus. Ma rõhutan, see ei ole võistlus, ole nüüd parem kui sõber. Aga lihtsalt ma püüan neile esitada väljakutseid vastavalt sellele, mida ma näen, et milles keegi tugev on. Siis ma püüan teda nagu panna olukorda, kus ta tahaks natuke ise asjast rohkem teada saada, natukene avastada, natukene tõestada mulle. Ja mina ei karda olla loll. Mina ausalt tunnistan, mina olen loll. Birgi võib siin selle sama küsimusega, ta näitas teile alguses kohe ära. Ma olen rumal. See oli umbes 20 võõr sõna, mille puhul ma isegi ei suutud hoomata, mis see küsimus oli. Aga kui te püüate näidata õpilasele, et te olete see, kes te olete A ja O, siis ta hakkab teid kartma. Aga ta hakkab ka kartma teiega seonduvaid asju. Olgu see siis IT-vahend, olgu see siis üks kõik, mida te õpetate. Ta kardab seda. Läheneda tuleb loovalt. Ja loov lähenemine on see, et tõesti vahepeal, kui tunne on, et ega seal tunnis ka nüüd nagu midagi hästi enam välja ei tule, siis tuleb see tund lihtsalt poolele jätta. Tuleb teha midagi muud. Robootika õpetamisel, jaa, olen saatud 2 õpilast pitsat tooma, teised 2 teise poodi limonaadi tooma, tulevad tagasi, kõigil on väga tore. Sellepärast, et ülejäänud ootavad. Ja võt siin kohal ka üks oluline asi on selgitada seoste ahelat nende seisukohast. Selgitada neile täpselt neid samu asju, et miks näiteks mingi seadmega midagi ei tohi teha. Miks? Mitte, et sa ei tohi teha seda. Sa ei tohi panna näppud reipingil kuskile pöörlev osa juurde. Alustada tuleb sellest, miks? Sa ei tohi võtta seda IT-seadet ja seda maha pillata. Aga tore, ma tean, et ma ei tohi seda maha pillata, aga miks mul pole õrna aimugi? Kui ma selgitan, miks, siis hakkab see õpilane aga aru saama, mida ta tegelikult hakkab ise ka mõtlema, miks see asi on halb. Ja need mõljevanlasi on must miljon. Ja ma tegelikult otsustasin niimoodi, et näete, palju mul on 19 minutit 40 sekundit. Ma tahaksin teiega vestelda.
Ma ei taha nagu siin mingisugust juttu rääkida, teadmata, mida teie tahate teada. Kas mul üldse midagi edasi anda on, seda ma ei tea. Nüüd tuleb see slaid, jaa, mikrofon on seal, aga nüüd tuleb see slaid, mille pärast me seal samal auhinna kaalal Birgiga rääkisime. Ma küsin, mis ma sinna slaididesse panen, siis tutas, pane see. Keegi vist ei tea seda lugu ja see on selline lugu, et looge keskkond. Meil Tallinna Kristiine gümnaasiumis on kaks diivanit. Tegelikult on need vist kolm, aga kaks ruumi on, kus on diivanid. Üks on õpetajate tuba. Muidugi, kõik õpetajad peavad saama istuda pehmel toolil. Ja teine on robootikasaal, tehnoloogikeskus. Miks? Selle jaoks, et õpilastel oleks mugav. Ja neil on tõesti seal mugav. Kui kahelda selles, et kas õpilasel on sündroom nimega TTT, teab keegi, mis see on? Ei tea. See on tegelikult vist oli TDT, noh, mis iganes seal tugevad nõrgad. Toa, sussid, teler ja diivan. Siis robootikasaalis ei ole seda. Seal on küll diivan. Aga vahel olen ma sõitnud õhtul ka kella 8 paiku koolimajast mööda ja vaadanud jälle. Jälle on tuli põlema jäätud. Ei ole jälle. Lähen teen ukse lahti, astun sisse, vaatan kaks õpilast. Üks kirjutab oma matemaatika kodust tööd. Mitte teise pealt maha, vaid kirjutab. Ja teine püüab samal ajal ehitada robotit. Ehk siis nad tegelikult hea meelega teevad seda, kui neid usaldada selles. Kui neile selgitada, miks nad seda teevad, et see on nende enda jaoks vajalik. Nende enda tuleviku jaoks. See ei ole minu jaoks, see ei ole õpetajate jaoks, see ei ole kooli jaoks. Aga nüüd ma tahakski selle mikrofoni ringi käima lasta, et kellel on küsimusi, küsige, Birgi tahab kohe küsida, palun Birgi, lihtsamad küsimused. Ja meie Jaapani külalistele sa rääksid natuke teist juttu sellest diivanist. Ma ei tea, mis ma Jaapani, inglis keeles ma võin seda natuke teistmoodi üles ehitada. Ja. Ja mina teadsin seda lugu, et sa ise magad seal, sellepärast, et, et õpilased siis ei ole sinu segatud, no. Et nad saavad ise tegutseda ja õpetaja on siis alust ära. Just, ma ei lase nagu õpilastele ennast segada ja endal õpilastest ja, segada. Just. Et mul endal oli ka sama kogemus, kui ma olin kunagi kunstiõpetaja, siis ma rääkisin lastele ära, mida me järgmisel viiel tundil teeme. Ja siis, kui ma klassi astusin, kõik juba tegid, ma küsin, mind vaja on, ei ole, no siis ma läksin minema. Ja siis pärast oligi mitu tundi pool mind vaja, aine. See oli väga nõhe olukord, siis ma tahtsin ka nagu rääkida. Nii et tegelikult sa tunned ka kogu aeg, et nagu tahaks sekkuda, aga tegelikult ei tohi, eks ole? No ma saan sekkuda ka muul moel, et kui nad tahavad nagu teha, tegelikult nad ikkagi tulevad küsima. Kui neil tekib probleem, siis ma tunnen, et see on minu asi kuulata ära nende enda lahenduskäigud ja siis suunata, milline see kõige õigem lahenduskäik on. Aga öelda, et midagi on päris vale, jah, ma tegelikult ei ütle kunagi, et mis on päris vale. Ja vahel ma ikkagi pean demonstreerima, mis juhtub, kui midagi pannakse treipingi vahele või mis juhtub, kui ikkagi mingis muus valdkonnas midagi valesti teha. Kui rääkida IT-st veel, siis ma olen seisukohal, et tegelikult varsti läheb meie kõigi elu väga raskeks. Kui minu käest küsitele siljut, et milline peaks olema inimene 30 aasta pärast, et need, kes praegu õpivad, et mida neile õpetada, siis natukene ma sellel hetkel hakkasin nagu kartma seda, et varsti võib meil endil olla ka raskusi juba kogu selles infomüras, mida me tegelikult internetist saame. Natukene juba võib minna ka endal raskeks selline orienteerumine. Just nagu oli juttu selle ekraaniga, et kus saada selle kohta informatsiooni. Vanasti oli lihtne, kirjutasid ühe mingisuguse asja otsingu mootorisse ja tuli kolm vastust. Nüüd see kolm vastust on võimatu. Et kui millegi vastu kohta tuleb kolm vastust, siis on juba midagi imelikku. Ja see tavast öeldaksegi, et selle mõrva võib teisele lehekülle ära peita, et siis nii ei küll selle ei ole. Aga tõsiselt ma tahaks, või noh, hea meelega vastakski küsimustel, et valdkonnad on robootika ja tööõpetus rohkem. Et... Tere, väga kena. Miks on väga hea küsimus? Tõesti peab sellest alustama nõus. Aga siin oli ka kaasamisest juttu. Kaasamine ka hea. Aga kui on rühmas või klassis juba 10-20 õpilast, üks tahab A, teine tahab B, üks ema, teine tütart, kuidas see valik siis teha? Et kuidas see kaasad? Üks tahab absoluutselt välistavad, erinevaid asju tahavad. Kuidas siis leida hüvin asi? Aga tegelikult nad saabki panna tegelema kahe erineva suunaga. Nad võivad ka... Jaa, aga neil on ikkagi sarnased suundi on kindlasti. Päris 20-le ma nagu individuaalselt ei suuda läheneda. Pigem grupeerin ma nad mingisuguste suundade järgi ära. Üks variantidest on, mida ma tööpetuses tihti peale kasutan,
nähes, kui keegi on piisavalt kiire ja tema oskused on piisavalt head, siis parim kinnistamine on õpetamine. Ehk siis ma usaldan teda, et ta võiks õpetada teisi. Kui te nägite, kuskil oli enese hinnagu tõstmisest siin kirjas, see, kui ma palun õpilasel ja ma ei ütle, et ta peab seda tegema, vaid ma esinen palvega. Sa näed, et siin on 20 õpilast, ma ei jõua kõikidega tegeleda, palun aita mind ja võta sina juhenda neid õpilasi. Sul tuleb see hästi välja. Sellega ma ei püüa teda klassi ees esile tõsta, aga ma tõstan tegelikult teda ennast nagu tema enda silmis esile. Ja ta tuleb hea meelega nagu appi ja ta teeb seda. See sama asi on näiteks, kui võtta mingisugused tahvelarvutid asjad, kui seal nüüd panna, et IT-juht peaks sinna peale panema kõik uued programmid. Lihtsam ja mõistlikum on võtta see õppeprotsessi osaks ja paluda kõikidele nende lõpilastel seda teha. Midagi peale panna, midagi ära võtta. Teatud ajadagant kontrollida, vaadata, mis jama on keeratud seal kokku. Ja vaadata, tegelikult selle järgi saab ka vaadata, et millised õpetajad võibolla vajaksid tuge, ehk siis nende tundides seda jama keeratakse kõige rohkem kokku. Millised õpilased võibolla ei ole aru saanud asjast. Noh, eks see eeldab teatud tabelite või teatud kontrollmehanismide taustal olemasolu. Näiteks, et sa tead, et sa annad alati, mingisugune tahvelarvuti on alati nimekirjas kellegi kasutada. Noh, ala võtavad nimekirja numbri alusel. Ja siis sul kahaneb juba tegelikult see seltskond, kelle seast midagi välja sorteerida palju väiksemaks. Aga kuidas, noh, kaks erinevat suunda, grupeerida nad kuidagi ära, jaotada rollid selles samas grupis. Igaüks tunnetab oma olulisust seal. Me jagame koolis ka vidinad niimoodi, et meil on 5 gruppi, igal gruppil on erinev vidin. Et siis küsitakse, et ja kuidas te saate niimoodi õpetada, et kõigil pole sama vidin. Noh, ongi erinev, õpetaja jookseb natuke rohkem, aga meil on ka siuksed master õpilased, kes aitavad siis. Nii, aga küsimusi veel. Kuulsin, et sa oled ehituskooli vilistlane. Jaa. Aga mis on need asjad, mida sa sealt koolist võtsid kaasa, siis Tallinna Ülikooli? Tallinna ehituskoolist. Tallinna ehituskoolis õppisin ma mööblitiisleriks. Nii et sealt ma sain hästi palju puidukohta informatsiooni. Enese juhtimist, protsesside juhtimist väga palju. Sellepärast, et ühe mööbliesemme koostamine ongi tegelikult selline protsess. Protsess, mida tavalises gümnaasiumis tihti peale ei õpetata. Ehituskoolis, kui sul antakse ette tööjuhis või tööjoonis, öeldakse, et palun, 2 nädalat on aega ja peale seda peaks olema tite voodi valmis. Meil oli küll 3 peale, oli tarvis need 5 tükki teha. Ja loeti sõlad peale, et see on kallis tamme puit, millest te tegema hakkate. Siis pidi läbi mõtlema kogu selle protsessi. Pidi läbi mõtlema kõike seda, mida ma teen, kuidas ma teen. See, miks ma teen, see oli teada. See oli ühele õppejõule või siis õpetajale. Ma ei tea, kas see oli Altuure või oli tal mingi 5 last tulevasega. Mul on 11 minutit veel aega teiega vestelda väga meeldivatel teemadel. Nii et ma tõesti tahaks, et teie küsiksite. Ja mina püüaks vastata ja siis vaidleksite minuga, mis kõik minuga nõus on. Ma küsin siukest asja, et kas sul on vahest tekinud mõni niuke miks küsimus ka, millele sul on tükka aega vaja mõelda, et kuidas vastata? Ja need küsimused tekivad mul ise endal, kui ma ise enda käest midagi küsin. Aga kui keegi küsiks minu käest, et miks? Ja kindlasti tekib neid küsimusi. Aga see ongi see, et mõelda rahulikult läbi enda jaoks, miks ma midagi teen. Mult küsiti alles hiljuti küsimus, miks ma olen õpetaja. Ja siis ma mõtlesin korraks teistpidi, et miks ma midagi muud ei tee. Ma pöörasin selle küsimuse teise kohta. Ja ma jõudsin sellele, et mulle meeldib see, mis ma teen. See pakub mulle rahuldust, see pakub mulle heaolu tunnet. Ma olen kunagi ma olen töötanud tegelikult ka turunduses, nii et võibolla sealt tulebki see. Ma võin rääkida musta valgeks ja valge mustaks. Aga need küsimusi vahel tõesti tuleb pikemalt mõelda selle miksi peale ja sealt edasi hakata lahendama. Aga mõelda niipidi, et ma nüüd teen seda ja hiljem hakata mõtlema, et aga miks ma seda üldse teen. Mõelge ise oma elu läbi ja te saate aru, et see miks on tegelikult lapsepõlves me unustame selle miksi ära ja õigem oleks seda miksi vahel endalt küsida. Ise endalt
oma tundides, mingisuguste protsesside ülesehitamisel, juhtimisel, see sama digipeegel, mida me kõik oleme täitnud, seal oli ka küsimus, miks? Ja kui te suudate sellele miksile vastata, siis te suudate selle ümber hakata ehitama kõiki neid asju. Kuidas seda teha? Mida siis täpsemalt teha? Te suudate vastata ka teiste inimeste küsimustele. Sissejuhatav lause vastus miksile ja ülejäänud jutt on selline, mis inimene tahab läbi lugeda. Ma kahjuks seda raamatut ei lugenud, äkki seal esimene lause on selle kohta, et miks. Meie mõlema koolides käib hästi palju välismaalaseid. Mis neid huvitab Eesti hariduse juures? Mis sa oled nagu tähelepanu või mille peale nad teil silmad särama lähevad? Kui ma täna tulin siia, siis all selle võileiva laua kõrval ma kuulsin, et te arutasite Horvaatia ja Eesti näiteks IT-valdkonnast või siis hariduslikust IT-valdkonnast. Minu kolleegid, kes Horvaatiast külas käisid, imestasid. Nad olid täiesti imestunud, kui me rääkisime, et jah, et meile vahetatakse välja arvutid kõik, mis on vanemad kui 2012. See tissen jumal, minu klassis on arvuti aastast 1989. Nad imestavad tõesti seda, et ja mis on väga positiivne, et sellesse pannakse rõhku selle asja kogu IT-valdkonna kaasaegsena hoidmisesse. Jah, kas nüüd teda täiesti lõputult edasi arendada, vahepeal tuleb ka hoida. Kui mina tulin õpetajaks tööle, ma olen olnud 8 aastat õpetaja, siis vahetult ennem seda ma pidasin terava debatti maha, tolle aegse kellegi IT-inimesega sellel teemal, et Eesti õpetaja ja IT. Ja ma ütlesin hästi lihtsalt, see vahe lasti lihtsalt liiga laiaks. Need, kes asjast taipavad, need jooksid eest ära. Nende jaoks oli täitsa normaalne rääkida, mitte midagi aru saavas keeles. Ja siis need, kes nagu tagant pidid järgi sörkima, nad tundsid, et nad on maha jäänud. Nad nagu, ja siis see tekitas inimeses endas, olgu nad ka siis staažikamad õpetajad, võib-olla need õpetajad, kellel ei olnud võimalust isegi seda IT-et kasutada, läksid uude kooli, uude kohta või saadeti need vahendid, siis nad tundsid, et mis ma nüüd teen. Ja nad hoidsid tagasi sellepärast, et nad ei tahtnud tunduda rumalana. Nüüd, kui ma ütlen, et hoitakse seda taset või hoitakse kaasaegsene kogu aeg, siis minu mõelest on positiivne see, et kui ei püüta iga asja täieliku tippu alati kätte saada, vaid püütakse ühtlustavalt kogu selles Eesti haridussüsteemis ühtlaselt nagu seda asja edasi viia. See sama digipööre, et kõik ühes koos. Lähme sellega kaasa, et ei tekiks kellelgi mahajäämise efekti. Sellist efekti ma ei oska, ma ei tea, ma ei taha. Ma parem ei lähe küsima. Mina olen ise kajunud seda, et keegi ei saa aru, et kuidas koolidel ja õpetajatel on selline vabadus oma ainetumist teha, mida nemad tahavad. Ja see, et meil laps läheb siis uksest välja, kui tema tahab ja tuleb tagasi siis, kui tema tahab. Et meil ei ole sellist nagu kontrolli ja käske ja keelde nii palju. Et see on ka nagu asi, millest ei saada aru. Et teil on õppekava, aga õppekava on nagu sellist tore kohust, noh, tore dokument, mida me nüüd vaatame ja siis me otsustame ise, mis me sealt nagu tahame teha. Ja tavaliselt, kes ise otsustavad, teeb paremini. Ja no, tegelikult mõni eluline näide. Ei uskunud mina 3 aastat tagasi, et no, kuidas see võimalik on ja ma arvan, et pooled siin ka ei usu seda. Kuidas on võimalik, et tunnid algavad õigeaegselt ja lõppevad õigeaegselt, kui sul koolis puudub koolikell? Kuidas on see võimalik? Kes usub, et see on võimalik, tõske käsi? Oh, läks nagu julgeks. Kes ei usu? Ei julge keegi öelda, et ei usu. Mina ei uskunud 3 aastat tagasi. Täiesti ausalt ütlen. Ja siis juhtus niimoodi, et meie helisüsteemi keskpult suve jooksul põles maha. Mina läksin tagasi ja öelda, et ei tööta, mõtlesin, ei tööta, jah. Mis saab? Ma ei tea. Nüüd paneme kellegi selle kuskile koridori peale kelle helistama. Ja kuna see oli mingisuguse halduri tegelikult süsteem ja tehnika ja siis tema saatis oma mehaanikud, need omakorda avastasid, et nad peavad selle Saksamaale saatma, saatsid selle Saksamaale, kust see omakorda tuli tagasi 3 kuud. Ja siis, kui see lõpuks sinna tagasi jõudis, siis selleks ajaks oli kogu süsteem juba toimima hakkanud ise. Sellepärast, et kella ei olnud. No ei olnud. Algul tõesti oli võib-olla nädal või 2 oli raske, õpilased see ei saa ukse taga, teed ukse lahti, et tund algas. Algas ka või. Aga nüüd on asja väga lihtne. Kõik teavad täpselt, millal minna, kuidas minna. Minut, 2 peale tunni algust jalutad koridorides vaikus. Või siis okei, kui mõni õpetaja on otsustanud koridoris oma tundi pidada, siis seal on seda müllu ja heli kuulda. Aga muidu ei ole selle järgi vajadust. See on jälle kord üks asi. Ei ole tarvis nagu kogu aeg nii tugevalt juhtida seda, nii tugevalt nagu raamidesse suruda.
Ja jällegi, usaldus õpilaste vastu, nad teavad, nad tunnetavad seda, mis neile on antud, see selline vahetunni aeg ja neid usaldatakse, te tulete igal ajal tundi. Ja nad tulevad. Laseme siis siin pool keegi küsida. Nemad on mitu korda küsinud. Aivar vist tahtis tegelikult ise ka küsida, tahtis küsida projektide kohta. Et kus on tulnud kõik see mustmiljon vahendid kuskile? Jah. Mul isiklikult on tunne, et äkki see eest ära jooksmise ja raskelt järelejõudmise küsimus on praegu ka poiste ja tüdrukute vahel. Et, ja äkki see on tuleviku töökohtade juures oluline, et kuidas seda vahet nendel ühtlustada, et tüdrukud ka robootikast huvituksid üldse. Kas seda on vaja? Kui me võtame, siin nüüd just tuli, ma tahtsin nagu seda valdkonda täpsustada, robootika või siis üldse IT-valdkond. Ma arvan, et IT-valdkonnas see ei ole nii suur küsimus, et nad maha jääksid. Võib-olla nad ei ole nii tehnilised alati ja igal ühel ei saagi seda tehnilisust anda. Aga kui rääkida robootikast, siis robootikas on nende huvi, on tõusvas joones. Nad tahavad käia, nad tahavad teha. Võib-olla, veel paar aastat tagasi oli probleem selles, üks tüdruk tuli robootikasse, siis tituleeriti ta teiste tüdrukute poiste ja kõigi muu poolt, ma ei tea kelleks või milleks. Kuidagi ta tituleeriti siiski. Siis praeguses hetkeks minu ringides vähemasti on tütarlapsed, kes saavad seal väga hästi hakkama. Nad isegi tasakaalustavad seda poiste sellist ülemeelikut meelt või sellist käitumist. Et see, need tüdrukud tulevad hea meelega ja teevad. Kui neile öelda, et see on täitsa normaalne, et sa seda, kui sa selle vastu huvi tunned, siis tee seda. Neil on vaja kedagi, kes suunaks ja ütleks, jah, see on normaalne. Meil on ka nagu sükses kolmandas, teises klassis on tüdrukud, on sõidavad poistest nii üle, et poisid pole järgi arenenud, et see probleem on suurem. Ja siis ühel hetkel kuskilt nad tulevad selle jutuga, et nad ei saa seda teha, seda teist ja kolmandat teha, et see ei tule koolist kindlasti. Et ma arvan, see tuleb kuskil ühiskonnas, kodust, keegi küsib, et issa on jumal tüdruk, teed sellist asja enam. Et see on sama asi, nagu meil siin noorel õpetajal öeldi, et issand jumal, sa hakkad nüüd arvutis asju tegema, kus see maailma ots on. Et noh, siis sa ikka tunnedki, et see on nagu natuke naljakas ja mõni murdubki väga kergesti selle all. Et aga minu arust naisi tuleb digisse ja neil on seal väga õige koht. No, üleüldiselt tasakaalustamaks on ju tegelikult õppekavas ka ette nähtud see, et tüdrukutel ja poistel peab olema õigus juba valida, kas nad tahavad õppida tehnoloogiat või käsitööd. Seda ma nüüd peast ei tea, kas see ikkagi ei õppekavas, et peab vahetama neid gruppe, aga meil vähemalt koolis on see tavaks, et me vahetame need gruppid vähemalt kuuks ajaks ära ja siis nad saavadki selle tunde ja tundmuse, kui nad nii peavad seal kohustuslikus korras käima, siis nad saavad selle tundmuse, et kui see hakkab neile meeldima, siis nad tulevad hea meelega sinna tagasi. Et see on võib-olla üks võimalustest, kuidas neid nagu rohkem arata, kui selle vahetus ajal neid inspireerida, neile piisavalt tekitada huvi ja nad tahaksid tulla. Algklassides muidugi, robootika, olgu need mesilased, olgu need osabotid, mingid muud asjad, nendega nad ju kõik tegelevad ja kui ei tehta erandeid, et kellegile nüüd kas ei lubata või antakse vabastus, et sa ei pea tegema, siis sealt hakkabki kasvama nende huvi. Viimane küsimus. Siin on ka. Nii, kes tõstab käe? Juba vihjasid, et Aivar tahab küsida. Tegelikult enne seda presentatsiooni tahtsin teada, et kus kohast tõesti see rahastus tuleb. Iga liigutus tegelikult tahab ju ka raha sinna taha, et kui sa projekte kirjutanud ja me kuuleme, et sa teed seda hästi vähemalt koostöös kooliga, et kuhu ja kuidas te sellele lähenete? No esiteks, jah, need rahad tulevad ikka kuidagi nad Euroopast on tulnud. Väljaspoolt Euroopat ei ole vist midagi tulnud. Küll mingid sponsorluskorras rahad on ka tulnud. Ja alustada tuleb ikkagi sellest samast küsimusest, miks? Miks ma tahan seda teha? Kui ma lähen direktorilt raha küsima, siis enamasti ikkagi kool peab oma finansieeringuga toetama. Kui ma lähen ja vastan sellele küsimusele, miks ära kohe, siis tekib direktoris huvi. Olgu, see on huvitav, räägi mulle veel. Ja ma jõuan selle rahanumrile kõige viimaseks. Plus, kui on veel alati võimalus öelda, et mingisugune finansieering tuleb kusagilt mujalt, siis see nagu pehmendab kõike seda olukorda. Eks ole raskusi olnud nende vahendite hankimisega, aga ei tasu arvata, et ükskõik mida planeeritakse, et see on liiga väike, liiga vähe,
ei ole hea. Tasub lihtsalt põhjendada, lihtsalt selgitada, lihtsalt kirjeldada. Võimalikult täpselt, võimalikult laialt, et ka tavaline inimene aru saaks. Ma tahan osta 4 switchi ja nende boardikiirused peavad olema sellised ja kõik muud asjad peavad olema sellised. No antke andeks, ei saanud aru, ei saa raha nägemist. No. Aga jah, et rahastuse koha pealt ITSA on meid toetanud, siis on Inove projekti tehtud, kui me teeme seltsingute asju. Arhimeediaselt tuleb ju erinevad koolitused, kohalik omavalitsus tegelikult, samamoodi kui sa miks ära vastad, siis tegelikult on ju kõik hästi. Järgi unustage, et tegelikult raha saab ka küsida kohaliku kogukonna edukatelt ettevõtetelt. Yeah. Et nad on nõus nagu toetama ja aitama, sellepärast kui nad teavad, miks. Näetke, ma arvangi, et kõigi leebki meelde, miks. Onge see kuskile suured kirja. Nii, aga aitäh siis Laurile. Aitäh teile.